Hallelujah. Nyucku piny. Lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda. Baba Yakoba, wun Abraham, wun Isaac, wun Jacob, Nhialic de juöör ëbɛ̈n, yïn cuk dhuɔ̈k alɛɛc, Baba, Nhialic kɔc piɔ̈u. Cïn wɔ muk ke ruɔ̈n ke bɛ̈n, Baba, ba wɔ bɛ bɛ̈i kööl cït kööl. Cïn wɔ biöök, Baba, yïn Yakoba, Nhialic dït, awutku aba ke bɛ bɛ̈i luɛɛk ke kööl cït kööl. Wɔ ke bɔ̈, Baba, buk yï bï piɔ̈ɔ̈ny, ku buk wël piɛthku la jik piŋ, yïn Yakoba, Nhialic pïïr. Acïn raan wɔɔk nɔŋ riɛɛr lë bï kɔ̈ɔ̈c wëlku nhïïm, ee jɔŋdï la jik. Yen ke wɔ kony thok në lëk, ku yen ke wɔ piööc, ku yen ke wɔ cä nyic käŋ. Yen yïn Bɛ̈nydït Yakoba, acïn kë lëuku, ku acïn kë lëu awutku në piŋ, ku acïn kë lëu awundu në luɛɛl, të cïn yïn, yïn Yakoba Nhialic pïïr. Yen yïn cöölku Bɛ̈nydït Baba, ba tɔ̈ kën wɔɔk në ke yïn omnipresent, yïn tɔ̈ everywhere, Baba. So yïn thiëcku Baba, ba bɛ̈n wɔ yiic, ba bɛ̈n wɔ yiic, yïn Yakoba Nhialic de rɛ̈m. Buk piɛŋ në yïn, ku buk la bï, ku wɔ cï thiäŋ në yïn, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Wek ca ke loor, cïn anuan, këde cï wɛl luaŋde. All right. Piɛŋkë ɛn? Aiwa, ë jadid. Ee kënë aca yï dɔc mu, ee abun, ee tɔ̈ kënë abun, ë thaa thok ëbɛ̈n, so an ke bï wël Rebecca. So, na ye raan nhiar en bɛ en a cɔl Rebecca ka piɛth ya. Okay. Kanitha kääc ɛn thïn tënë, Episcopal Church, ku ka ye cɔl Saint Michael and All Angels. Wɔ tɔ̈ paan ë cɔl Georgia, ë USA. Ɛn ë Nhialic de paan nhial aya dhuɔ̈k alɛɛc, ku në week ya, në ka cïn piɔ̈u kai, cïn wɔk bɛ la muk pial guɔ̈p bï wɔ bɛ̈i kööl cït köölë. So, na yïn ye raan yïn bɔ̈ nhiëk yïn cï gääu, ke bɔ̈ acuk ke kueen bɔ̈ ke ŋuan. Bɔ̈ ke lek thɛɛr aa ke ye rou, tök ke Dit, Dit cök dït 33, ciɛɛr ë gɔlku cök thiin ë 1, ku kɛ̈ɛ̈cku ë cök thiin ë 9, ku wɔ cï piŋ yadë buk Yithaya, Yithaya cök dït 55, ciɛɛr ë gɔlku ë cök thiin ë 1 ku lok kɔ̈ɔ̈c 12. Wɔ cï piŋ yadë ë lek jot, wɔ cï piŋ ë thöön, ku wɔ cï piŋ ë wël piɛth. Thöön ë Korintho tueŋ, Korintho tueŋ, cök dït ë 10, ciɛɛr ë gɔlku cök thiin ë 1 ku lok kɔ̈ɔ̈c cök thiin ë 13, ku wël piɛth, ai wël piɛth cï Luk cï thieei ke gɔ̈t, cök dït ë 13, ciɛɛr ë gɔlku ë cök thiin ë 1, ku lok kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin ë 9. An bï summary, aba looi summary, summary ke jiɛɛm Bible. Në buŋ lek thɛɛric, ku ba jäl määt ëcï bɛ̈n. Ë buŋ lek thɛɛr ë Nhialic de paan nhial, yen ka cɔl yïn ku ɛn, aluel bäk ë nɔŋ ɛn. Aluel ka nɔŋ ka yeku ke looi, ku ka ka cï wɔ yiën pïïr, ku ka ka cï wɔ ke kony. Cï man ë cïn wek ke piŋ, aye lueel ëlä, aye lueel ku lueel ëlä, bäkä, wek kɔc cï yal. Yïn raan cï yal bär ë nɔŋ ɛn, bär pïïukë, acɔl yïn ku ɛn. Ku ka lueel yadë, alueel ëlä, bäkä, alueel bäkä ɣac ke rap, ku ɣac ke ca, ku ɣac ke miöör. Alueel ëlä ku camkë, ku ka cïn kë bï thiëëc week. Nhialic de paan nhial ë kɔc yiën käŋ free, alueel bäkä. Ku ka ka bï ke yiën week. Because alueel ëlä, alueel luɔiduɔn, ariɔmduɔn, alueel ka yak ë wei ariɔmduɔn, alueel ka yak ɣaac, ku we cieŋ adï, ariɔmduɔn ayoku ɣaac, ku wɔ cie kuɛth, ku yen ke cɔɔk ke wek kuɔ, alueel wek kuɔn ayak ke riɔ̈ɔ̈r, ku we cie kuɛth, ku ariɔmduɔn ayak thöl, ku ka cï wek ke kueth. Ka jël yïn cɔɔl. Alueel bäk ë nɔŋ ɛn, yöŋ yak yök bï Nhialic bï yiën week. Acan ke mïthkuɔn yöku ke cam tënë, acie rɛɛckë, but alëku buk ke cam ye kööl adiäk ku athiëër kööl tök, ku dhiacku ku wɔ thou. So Nhialic de paan nhial anɔŋ miëth piɛth ye cɔl wɔɔk. Ku anɔŋ kë piɛth ye cɔl wɔɔk. Ku yen ye tök yen ka lëu bɛ gam wɔɔk, ku kë ye cɔl wɔɔk ë pïïr. Aluel bäkë, aluel ku we bäkë yen, aluel ku we bï naŋ pïïr. Aluel ku we bï naŋ pïïr. Aluel ku miëth ba cam. Aluel ke miëth mit arëët. Aluel ke miëth mit arëët, ë ka wär mïïth yakë cam. So yen, kë cöl Nhialic de paan nhial wɔɔk, ë miëth de pïïr. Nhialic de paan nhial acan nhiaar yïn, ku anhiaar en acuk kɔɔr buk thou. Yen ka cïn ë jäl luel ku jël luel ëlä, luɔi kä kë ya lɛ̈k wek, luɔi kä kë ya lɛ̈k wek, ku ke jam ya de kenë mïth ke Israel. Ku kɔc acï ben ba jam kenë mïth ke Israel ye köölë, a jam kenë yïn, ku en Nhialic de paan nhial anɔŋ, ë jam about David. Acan ba Nhialic de paan nhial ba nyic, käken ye ke lueel, aye röt dhiɛl, ku käken ye ke looi, aye ke looi ë lɔ bï kɔc ke tïŋ. Raan cït man ë David ɣɔn, David aye raan paan ë Jiëŋ. Ë raan lɛn ye biöök ë thok, ku wɔ nyic kɔɔr kuɔn ke paan ë Jiëŋ. Ago lɔ ku le bɛ̈i, bï ku looi ke Melek, yeŋa kuc David ye köölë? Ye riɛɛr David kënë acie riɛɛr David. Nhialic de paan nhial ë wɔ cɔl ka piɛth, ku na cï cɔɔl ka bï yen ka piɛth arëët. Yen ke ya piathde, yak bɛ̈n nɔŋ Nhialic të cut en. Cï jäl lueel ke ë cï lɛ̈k Israel, aluel lë kɔc ke kuc wek abï we nyic, ku we ba dhëëŋ, we ba ke dhëëŋ, ku kɔc abï a bɛ̈n, abï a kɛ̈n nɔŋ wek. Yeŋa kuc paan Israel ëkööl? Paan Israel anyic raan ëbɛ̈n, acïn raan kuc en. Ë këden ë lueel ɣɔn, ë lueel Isaiah thok, ku ke lueel alɔ ke ŋadë, alɔ ke piny kën guɔ thiäŋ kɔc lä. Ku paan Israel yen ke kë ca tïŋ man acïn raan kuc en. So Nhialic de paan nhial ë jɔl wɔ yɔ̈ɔ̈k ku lueel bäkë nɔŋ ɛn ke we läŋ. Bäkë nɔŋ ɛn ke we läŋ, ku wɛlkë ku we piɔ̈ɔ̈th. Acï jäl lueel ku lueel lë pälkë dhɔ̈lkuɔn, dhɔ̈lkuɔn ciɛth wek ke thïnkë, alueel ka cï wek kony. So acɔl yïn ku ɛn buk bɛ̈n ë nɔŋ en, yen Nhialic pïïr, ku alueel lë wankë, cändhuɔn ciɛth wek, alueel pälkë, ku bäkë nɔŋ en. Ku acï jäl lɛ̈k wɔɔk tënë, acï jäl lueel ku lueel dhɔ̈l, alueel täŋduɔn acï thöŋ kenë täŋdiɛ̈. Ku yen ke cɔk dhɔ̈lkuɔn acï thöŋ kenë dhɔ̈l cä. Aluel ka mec arëët acït paan nhial, acït kam paan nhial kenë paan piny, because wɔɔk wɔ ë lɔ lë ku Nhialic atɔ̈ lë. Ku aluel Nhialic de paan nhial buk bɛ̈n ëlä, buk bɛ̈n ënɔŋ en, because acïn tëde tɔ̈ pïïr thïn, pïïr atɔ̈ kenë Nhialic de paan nhial. Yen ke yen wɔ cɔɔl, ku luel bäkë nɔŋ en. So, ku jël lɛ̈k wɔɔk, jël luel wɛ̈tdiɛ̈, aluel ka cït man ë deŋ tueŋ, ku acït man ë deŋ kɔɔc. Piɛŋkë apiɛth kënë. Aluel wɛ̈tdiɛ̈, aluel ka cie la dhuk kë kën londe looi. Wɛ̈t deŋ acï thöŋ deŋ. Na cï deŋ cï tuɛny ëkööl, yöŋ ye deŋ ye looi? Aŋiɛc kë ye deŋ looi, cie yen? Deŋ acï tuɛny, ke kɔ̈th aye com, kɔ̈th aye ciel, ku rap aye luɔk, ku kɔc aye cam, cie yen? So kënë ye lon ë ŋa kënë? Ë lon ë deŋ. Ku deŋ ye ŋa? Ë Nhialic ka toc en. Nhialic en ka toc deŋ, ku bï deŋ be kënë bï looi. So deŋ ë kööl ku cï tueny, ke yïn ku ɛn acïn raan pïïr wɔɔk. So Nhialic de paan nhial aluel wɛ̈tden ye lueel, ye tuɔɔc bï ye thok, acït man ë deŋ, acït man ë deŋ. Ë londe aye la looi, acie la dhuk kë kën wɛ̈tde lueel. Yecu Kërtho cä nyic ɣɔn cïn bɛ̈n piny nɔm ëtënë, ee ke cï Nhialic de paan nhial cï lɛ̈k en bï la looi, acï bɛ̈n bï ku looi. Ku looi, ku yen ke wɛ̈t. Yecu Kërtho aluel ke wɛ̈t, acä piŋ Bible cï buŋ Jɔn, aluel a wɛ̈t ë tɔ̈ ke Nhialic, wɛ̈t ë tɔ̈ ke Nhialic. Ye ŋa kënë? Ë Yecu Kërtho. Ë bï bɛ̈n piny ku le wɔɔk ku luel ɛn acï bɔ̈ tënë riɛl yɛn bɔ̈, awär yen ke tuuc ɛn, ba ke kakë, ba ke bï looi. Ku jɛ lueel ɛn, it is finished. So ke ka cï Yecu Kërtho cï ke looi kë, acït man ë deŋ. Këden, na ye yïn cï ke jäl gam, ke yen ka cïn ke bï röt bï looi nɔm yïn. Ba na gam keek, ke kakë adhil röt. Adhil röt, ku yen ke tääda tënë. So kɔɔr ku buk ke receive ke kakë Nhialic kë, ke wëlken kë. Cï man yen deŋ bɛ̈n, ku aye ground, aye piny, aye receive, ku ke rap aye ke cä lɔ. So, Yecu Kërtho ëtënë, Nhialic pïïr, ayök yïn ë bär. Bär nɔŋ ɛn, yïn ba bï yiën miëth ye pïïr, ku wan dhɔ̈lku, ku wan täŋdu, ku bär nɔŋ ɛn. So kënë abuk piŋ, ku yen ka ben wɔ ya focus alë, yen ka ben wɔ jam alë. Na jɔlku bɛ lɔ buŋ ŋadï? Na lɔku buŋ thöön, ka buŋ thöön, buŋ thöön alë wɔɔk, Buŋ Thöön. Ee jam ku lueel ëlä, taban, anɔŋ ka ke cï rɔt looi ɣɔn ënɔŋ Israel ë Sara yic. Alueel ëlä, ale wɔ kë cï rɔt looi roki. Ale wɔ kë cï rɔt looi roki. Ku kë looi rɔt roki, aye Bible aye lueel ka ca kɔɔr ca bï nyic. Ku ka le yïn ku ɛn. Acan acï lueel Bible, alueel kënë akɔɔr ku buk nyic, acan ale yïn ku ɛn. Ee kënë, alueel ke, ee ke bï ya këda, abï ya example ënɔŋ wɔk. Can ënɔŋ kë cï rɔt looi roki, ku kë ɣɔn looi rɔt roki ënɔŋ mïth ke Israel, alueel ke looi rɔt bï ya example ënɔŋ wɔk, bï ya kɛ̈ɛ̈r ënɔŋ wɔk, ku bï ya nyiɛɛn ënɔŋ wɔk. Yeŋö cï rɔt looi roki, ee rɛɛc. Ee rɛɛc cï mïth ke Israel cï looi, ku rɛɛc ë kɔc bï nɔ̈k. Ë kɔc bï nɔ̈k. So Nhialic de pan nhial yen ke cök kë cï lueel ye thok. Alueel raan cath rɛɛc cï thok. So ke wël ke Nhialic kë akɔɔr buk ke ya piŋ. Yeŋö cï rɔt looi, alueel ke mïth ke Israel kë, alueel ka ke cath piöl thar kedhie. Ɣɔn len Nhialic de pan nhial le yen ke bɛ̈ɛ̈i bei piny de Egypt, alueel ka ke tɔ̈ piöl thar kedhie. Ku ka tëëk ë piäu yic ëbɛ̈n, ake tëëk ë piäu yic ëbɛ̈n, they were under the cloud, a tëëk ë piäu yic, ku ka ke yo, ku ka ke baptize ëbɛ̈n, ku ka cam ë miëth ye pïïr, ku ka dek ë piu ye pïïr. So ke ka ke bɛ̈n, ake cï Nhialic de pan nhial ku yeŋö yen ke looi. Ee nhiɛɛr en keek, ku bï keek. Go ŋö bï yende, go ke bɛ̈n ku looi ke rɛɛc ë Sara yic. Ku rɛɛc acuk piŋ cï man ɣɔn cïn ke ŋadï, cuic dan ɣɔn cuic ku luel ke ye Nhialicden. Nhialic de pan nhial piɔ̈u bï riääk ku kɔc juëc abï thou. Ku yen ke cök aluel ke ye lom ke piɔ̈ɔ̈th ɣɔn, yen ke jam, yen ke Nhialic lom kënë ŋadï, kënë Moses, ku luel cïn mïth thou, ë të wäär jɔt wɔ thïn piny de Egypt yen wɔ bï ca thou tënë. Ku Nhialic de pan nhial ë kony keek. So, ke ka cït kakä akɔɔr buk ya careful. Nhialic de pan nhial na cï cɔk luɛɛl bï ke ka nyic kë tɔ̈ yïpiɔ̈u. Ka nyic kë tɔ̈ yïpiɔ̈u. So, ku kakä yadë aye thuɔɔu ayek bɛ̈i. Yen ka jɔ lɛ̈k wɔɔk ku luel ke kakä, ake lëk ke wɔɔk can buk ke nyic. Man adë ke ka ye Nhialic de pan nhial ke looi, duɔ̈kkë rɛɛc cï looi. Na yak cath rɛɛc yic ke kɔc aa thou. So ku kënë looi ke nyiin wɔɔk yadë. Ee kënë ee buŋ ë thöön, ee summary ë buŋ ë thöön, Korinthoi. Ku jɔl wɔ yɔ̈ɔ̈k ku luel alä, apälkë duɔ̈ɔ̈r de idol, pälkë cän rac. Nhialic de pan nhial ke ye lɛ̈k wɔɔk ke thaa thok ëbɛ̈n, ee rɛɛc, yen ka ye lɛ̈k wɔɔk. So kënë akɔɔr ben wɔ ya careful arëët, acan rɛɛc yen ke wɔ pääk wɔ në Nhialic de pan nhial. Na jɔlku la bɛ̈n ë buŋ ŋadï yic, ajɔlku la bɛ̈n ë buŋ Luk yic. Ë buŋ Luk aa kɔc ke ka bɛ̈n nɔŋ Yecu Kërtho, ku luel ke, you know, luel ke ka nɔŋ kɔc cï ke nɔ̈k. Kɔc ke näk ke yakɔl yic, alɔ bï riɛmden, alɔ bï liääp. Kënë riɛm kakë kɔ̈i. Raan ë cɔl Pontius Pilate, yen ŋadï Pontius Pilato. Ke Yecu Kërtho nyic kë tɔ̈ kɔc piɔ̈ɔ̈th. Anɔŋ këden tɔ̈ ke piɔ̈ɔ̈th yen ka cïn bï la bɛ̈i. Ku jäl luel yakë yök ke kɔckë. Awänyden adït aka wër awäny tɔ̈, kɔc tɔ̈ Galili, jɔl luel wälkë we piɔ̈ɔ̈th, can cä bï thou ya. Ku jël aŋadï de jël parable de jël bɛ lueel. Jël lueel ka ŋadï cï kɔc määr, ŋadï ɣöt, nɔŋ ɣön bɛ̈ɛ̈r cï lööny kɔc nhïïm. Go kɔc go ke thou. Yakë yök ke kɔckë, awänyden dïïr, awänyden wɛ̈ɛ̈r awäny kɔc cïm Jerusalem, jël lueel wälkë we piɔ̈ɔ̈th. So Nhialic de pan nhial akɔɔr bï wɔ piɔ̈ɔ̈th wën. Ku acï lueel kɔc aa teem ke wei. En ka cïn akököl ŋaap acï lueel, lueel bɛ̈ny, lueel raan ë nɔŋ domde, dom ŋaap ë tim acï com. Ku ke jäl bɛ̈n bï tim, bï tïŋ man cïn luɔk, kë yök cï lok, kë yök cï lok. Go jäl lueel tim, ka jɔt piny abac, lueel ka bï tɛɛm wei. Ku luɔk, wa wut ke Nhialic yen ka ye Nhialic de pan nhial kɔɔr nɔm wɔɔk. Luɔk ë bu cath ë dhël piɛth, bu luui ë luɔi piɛth. Go jäl lueel raan dom tiit, go lueel tɛɛm wei. Ye ŋö ke lueel, ai kɔc cï kɔɔr bï piŋ. A kɔc cï kɔ̈k bï wël ke Nhialic piŋ ku bï cath dhil Nhialic, yen kek yen lueel tɛ̈m ke wei, ku jam kenë Judai, ku ke jam kenë mïth ke Israel. Can ye lueel tim cie luɔk, acie ŋadï, acï Nhialic de pan nhial aye tɛm wei. Ku yïn ku ɣɛn ëkööl acïn raan kɔɔr bï wɔ ja tɛm wei. Ajɔlku la bɛ̈n buŋ ciëën, man yen ye diɛɛr. Ke raan cï Nhialic, ë raan kɔɔr, ë diɛɛr, ë kɔɔr de Nhialic. Raan ë kɔɔr Nhialic arëët, ku ka ca piŋ në, ë kɔɔr Nhialic, yen kɔɔr Nhialic arëët ye piɔ̈u, ku yen ke cɔ̈kda ye kööl. Anɔŋ kɔc ke week, yen raan pääc wakɔ̈u ku läŋ, yen raan pääc wakɔ̈u ku credit, ayen raan cath tɔ̈ arabia ku kër, or raan alëu bï tɔ̈ paande ku kueen Bible. Ë kënë, yen ke thirst for God. Yen ke të yen wɔk yal ë Nhialic. So ke raan, yen ke raan cï thiëëc, ku yen ke raan ë le wɔk example. Okay, le kek example ë raan nhiaar Nhialic, ku raan Nhialic kɔɔr, ku raan kɔɔr Nhialic ë piɔ̈u, ku jɔl a, you know, ke ka piɛth, ŋadï, të tɔ̈ nhiëër Nhialic cï piɔ̈u, ke yïn gäk, ke yïn piɔ̈u, ke yïn gäk. So ke ka ke yen ke summary. Awut ke Nhialic ke kɔɔr, ke lueel Nhialic de pan nhial, alueel yïn, alueel dhuɔ̈k rɔt tɛ̈ɛ̈n. Dhuɔ̈k rɔt Nhialic. Ku ka lueel lë bär, alueel yïn ba yen pïïr. Alueel awël piɔ̈u. Ke ka ke diäk, ke ka ben wɔ ka ya focus, ke ka lueel Nhialic de pan nhial, ke ka can wɔ cï bɛ̈n piny nɔm tënë, ku ŋɛɛ ye roŋde. Ku akököl piɛth cï buŋ Luk cï lɛ̈k wɔɔk, bu jäl piŋ. Ë wä. Yen ka yöök wun ku luel lɛ yen akacä, an kɔɔr ba jäl. Yen akacä, an kɔɔr ba jäl. Go wun, go yen kakë. Ku jiël. Ku yen, ë të tɔ̈u en thïn, ë tɔ̈ të piɛth arëët. Paan wun anɔŋ cä luɛɛl, paan wun anɔŋ protection, cïn kërɛɛc cï ye yök. Paan wun anɔŋ kë piɛth ëbën. Go luel kɔɔr bï jäl. Yeŋö kë cï looi, akɔɔr bï la luui, akɔɔr bï freedom, eh? Freedom kë ye cɔl nɔm lääu. Nhialic de pan nhial yïn ku ɛn ë wɔ yen nɔm lääu. Ë wɔ yen nɔm lääu, Nhialic de pan nhial acï wɔ duut, yen ke ɣɔn kën en wënde duut, ku luel dun lɔ. So wënde bï lɔ. Na cï wënde luel, wënde jäl lɔ paan kuc. Acï jäl lɔ paan tï, ke jäl la luui ë këde piɔ̈nde. Aluɛɛk ke jäl ya la dek miäk, ku le la naŋ mïth, mɛ̈thke, yen ke la cath kenë yen, ku ke la dek miäk, ku ke la kɔɔr diäär, ku jɔl a ke karɛckë. Ku en ke cɔ̈k kɔc, you know, röth thii ku nyïïr thii. Akɔɔr bï kɔc aa careful ë ciɛɛŋ yïn ëlä. Ë ciɛɛŋ yïn ëlä, ë ciɛɛŋ kɔc luath wei, ku ke ciɛɛŋ kɔc riɔ̈ɔ̈k, ku ke mɛ̈thken cï ke la yöökä, acie mɛ̈th piɛth, acie mɛ̈th piɛth, ku ke buk tïŋ kë cï rɔt bï la looi. So akɔɔr buk aa careful ë mɛ̈th ye tɔ̈ kenë wɔɔk. Wëuken ke tɔ̈ kenë yen, aluel ago ke la thöl ëbɛ̈n. Ku le ke thɔl, ke mɛ̈thken ke kɔɔr ku yen, kɔc aa jäl lɔ night club, ku kɔc aa dek miäk, ku ke kakë. Acï Nhialic de pan nhial ë miäk yak tïŋ ëtɛ̈ɛ̈n, ë miäk cie ke kɔc. Ë miäk ë këdäŋ ë enemy. Miäk ë enemy mɛnh raan. So akɔɔr buk ya careful, ku miäk ë rɛɛc, acïn Nhialic de pan nhial acïn jam thïn arëët. So na yoku yöök ke nɔŋ raan looi kë cït kënë, ka tɛ̈ɛ̈u ku lɔ̈ŋ, ku läŋ kɔc cï yen arëët. Läŋ kɔc cï yen arëët. Ke ka yïn ëlä aye ke tiaam, aye ke tiaam ë lɔ̈ŋ, ku ka ye ke tiaam, aye Nhialic de pan nhial ke ke tiaam. Anɔŋ kɔc ke ye dek miäk, ku ake ye nin cäär, ku ka cïn ŋadï, ku Nhialic de pan nhial ɣɔn le Nhialic bɛ̈n ënɔŋ raan go miäk go nyaai. So kek abuk ke ya treated like that. Na yoku ke jam, ku luel yïn cïn piɔ̈u, ku yïn, yïn lë, ku yïn, yïn lë, ka cï lɔ raan nɔm, acie lɔ raan nɔm, because nɔŋ rɛɛc, ku anɔŋ enemy. So we have to protect our loved ones, ku buk ya lɔ̈ŋ keek, ku Nhialic de pan nhial, yen ke kɔc kony arëët. So yen ë raan ë jäl bï la cieŋ ya, ë cieŋ. Wɔ guɔ tɔ̈ piny nɔm ëtënë, wɔ ke bɔ̈ pan nhial. Luel Nhialic de pan nhial ke wëi ciɛth wek, ke wëi ku wëi ku wëi ke ŋɛk, Nhialic de pan nhial yen ke yïn ke wɔɔk. Ku ka luel ke wëikä, ke kɔɔr bï tïŋ yeŋö cuk looi tënë pinynhom. Buk ciëër ë wën ë nhiac cï lɔ, ku le ke käken ke looi, ka buk dhuk nɔŋ Nhialic. Ke yen ë wënden, aluel apawɛɛr ë bï bɛ̈n. Acï pawɛɛr bɛ̈n, ke cɔk ke kɔc nɔ̈k. Ku mɛ̈thken wën abï jäl kën ke ke tïŋ, kɔc rac, duɔ̈kkë määth wën kɔc rac. Because kɔc rac acïn kë yï kɔɔr kë bï nyic nɔŋ yïn. Kë kɔɔr kë bï nyic nɔŋ yïn aliu. Ee keek aa kɔc rac, mana tu cïn kë piɛth tɔ̈ kenë keek. Kë piɛth ye lueel aka tɔ̈ kenë keek, ë cän bï yen yïn aliu. Yen ke kë yen dït ba ya cath wën kɔc piɛth ku ba ya luui kë piɛth. Aca raan rac alë bï rɔt wel thaa thok, thaa thiin koor ku luui kërac. Ke kɔc ka bï la jäl, lëkë ku wan ke ɣɔn cïn pawɛɛr bɛ̈n. Go döŋ ëtök, acïn wëu, ku acïn cäm, aluel ago jäl ku le rɔt kɔ̈l luɔi ënɔŋ bɛ̈ny ë paanë. Aluel, go la luɔi tëde kuɔl, ku kuɔl aŋiɛc ke mïth ke Israel, ka cie röt thiääk kenë kuɔl. So yen situation de rac. Ku ke ka ke situation rac nɔŋ wɔɔk, ke ka pïïrda rac. Ë löny yen raan lɔ ku le cath rɛɛc cï, en ke situation da ye riɔ̈ɔ̈k. So yen ë wënë situation de ë bï rac arëët. Aluel cɔk amiëth ë kuɔl, ka ye kɔɔr ye piɔ̈u cän bï cam, miëth ye kul cam, aye kɔɔr ye piɔ̈u cän bï cam. Ku ka cï yök. Go ŋö jäl looi, go lueel an bï dhuk paan Awa. Je lueel an bï dhuk nɔŋ Awa. Acï lueel ku lueel lɛ paan Awa anɔŋ yic mïïth. Paan Awa anɔŋ yic mïïth, ku paan Awa anɔŋ yic ke ka piɛthkë. Je lueel an bï dhuk. Je lueel an bï dhuk paan Awa. Je lueel ku Awa aba jäl piŋ wël cïn piɔ̈u wel. Ku ka ba tïŋ confession cï looi. Go lueel an bï lɔ nɔŋ Awa, ku aba la yöök en ke ni ca piŋ tën. Aba la yöök ya Wa, ɛn cï rɛɛc looi nhial ku në nyin ɛn cï piɛth. Ɛn cï ber ya cɔl wëndu. Ku ka juëc kɔ̈k ke lɔ̈ŋ aake jäl tääu nhial. Ku kënë yen ke ye ke lueel yen ë wën. Lueel an bï lɔ nɔŋ Awa, ku aba la yöök ya Wa, ɛn cï rɛɛc looi nhial. Yeŋö kë cï looi ë ya confess. Acï Bible ë cï de buŋ nhial kuen tënë. Acï dhiac ke lueel. Alueel ëlä, ku dun a wundu yïn, yïn Yakoba, në kë cïn raan ye pïïr bï anaŋ yïn yïn nɔm, acïn raan wɔɔk nɔŋ yïn Nhialic nɔm. Ku na ca rɛɛc looi ke Nhialic de pan nhial ë piɔ̈u kai. Acïn raan ye pïïr bï anaŋ yïn yïn nɔm. Ku na yuku jam kërac aliu në wɔ piɔ̈th, ke wɔ röt dhoŋ kuic aliu në wɔ yiic. Ke wɔ röt dhoŋ. Na ye raan jam ye kööl ku ke cath ke dhɔ̈l ken ke ye ku luel ka cïn kërɛɛc ca looi, can ënɔŋ kɔc yïn ya. Ë cɔk a yï ɛn before that ɛn ë yïn ya. Ë ya lɔ ku luel ka cïn kërɛɛc ca looi. Why? Aluel ka cïn kërɛɛc ca looi Nhialic. An ka piɛth looi ku ŋadï. But bɛ nɔm, an ë cath rɛɛc yic. Ku yen ke cɔk kɔc kɔ̈k. Ku ke jɔŋ cï kɔɔr ba wël ke Nhialic piŋ, yen ke yï la yɔ̈ɔ̈k ya. Yen ke yɔ̈ɔ̈k acïn kë ca looi, ku ke cï rɛɛc ca looi, ku dun confession looi, ku dun kënë looi. Duɔ̈kkë gam wa wut ke Nhialic. Raan ëbɛ̈n aluel Bible, aluel raan ëbɛ̈n ë rɛɛc cï looi, ku ë nuɔm de Nhialic aye dääk. So yen ë wënë, ë bï dhuk, ë bï lɔ nɔŋ wun. Aluel ke wun ke go tïŋ tëmec. Wun ke go tïŋ tëmec. Aluel ago wun go kar. Bï mɛɛnde la loor. Ku yen ke cɔk duɔ̈n ë ye kööl ë wa wut ke Nhialic. Na cï raan cï dhuk nɔŋ Nhialic, Nhialic de pan nhial akɔc piɔ̈u. Ku akok wɔɔk, akok yïn. Akën rɛɛc de wënde, akën tääu yenɔm, ku ka kën taar. Ke bï wënde, cïn wënde dhuk, yen ke nhiɛɛr. Ku yen ke cɔk Nhialic de pan nhial ë ye köölë. Na ca la dhuk nɔŋ en, ke yen ke ya miɛt ë piɔ̈u kënë. Ku ka cuk tïŋ ke cï bï luöi wënde. Aluel, bɛ̈i ke luŋ, bɛ̈i ke luŋ. Tääu ke luŋ ye ciɛn ku yen ke kɔ̈u ala. So yïn we ya prince? Na cuk dhuk nɔŋ Nhialic, ye ŋa ye wek tënë wek kɔn nɔŋ mïth? Acï mɛnhdu cï dhuk roor, ku la mɛnhdu le cath roor? Ku la mɛnhdu le cath roor. Ye wa ku luel le cɔc atɔ̈ rɔŋden cï ku ka ca kɔɔr aliu, acie piɔ̈n ë man ë meth, ku acie piɔ̈n ë wun ë meth. Piɔ̈n ë man ë meth ku piɔ̈n ë wun ë meth, ee kok, bï mɛnhde bï la dhuk, ku bï mɛnhde tïŋ kë cï la dhuk. Nhialic de pan nhial en ke cɔk dɛ kenë wɔɔk. Ee piɔ̈u miɛt të cïn wɔ la dhuk nɔŋ en. Në ŋö? Rɛɛc ë kɔc nɔ̈k. Ku rɛɛc acï piɛth. Cɔk a yen ë tënë piny nɔm, ke shabab, ku lɔ raan le kuɔ̈c cath, ë ka lëu bï guɔ thou, ka lëu bï guɔ thou. Anɔŋ kɔc röth muɔɔc ë tënë ye ke cɔl gang members. Ayen kɔc lɔ ku le kɔc cath ë dhërac, raan ë cɔk a 20 years ka cï dër, ke le moc ku le nɔ̈k. Ë cɛn rac kënë. Yen ke acie cɛn kɔɔr raan. Nhialic de paan nhial anhiaar yïn, ku ka nhiaar ɛn. Aye lueel ë buk dhuk nɔŋ en. Ku yen akɔc piɔ̈u, abï we päl kärɛckuɔ. Acïn raan dɛ̈ lëu bï päl kärɛcku. Cïn raan dɛ̈. Ku na ca rɛɛc looi, ka cie raan ë ca luɔi rɛɛc, kɔɔr ku buk piŋ apiɛth. Ka cie raan ë ca luɔi rɛɛc, ke Nhialic ka ca luɔi rɛɛc. So let us be careful. Aca raan ca tɔ̈ lueth, ku lɔ raan le piɔ̈u riääk, ke Nhialic ka ca luɔi rɛɛc. Ba kɔɔr ku buk nyic, acɔk ke lueel yï piɔ̈u, ku lueel raan tï, ë kënë aba la looi, la ku raan tï, ka ba la tïŋ ye kööl, ku aba la luɔi kënë, ë ke Nhialic ka ca luɔi rɛɛc. So akɔɔr buk ya careful ka yoku ke looi, ku täŋ yen wɔ tak, ku luɔi yoku looi, wa wut ke Nhialic. Yen ka cïn wɔ jäl lë, yeŋö rɔt looi, yeŋö rɔt looi të cïn rɛɛc looi. Yen ke kë cï wɔ jäl abɛ̈i ë buŋ thöön ë jë. Buŋ thöön ë mïth ke Itharel ala ku da arɛɛc acï luɔi Nhialic, ku ake cï ke luɔi ke piɛth. Cï man cïn Yecu Kërtho cïn bɛ̈n piny nɔm ëtënë, ku ke thou wɔɔk. Ë thou yïn ku ɛn, acan buk päl kärɛckuɔ, ku buk cath dhël piɛth yic. Yen ke cɔɔk ke mïth ke Itharel, yen ke ne ca piŋ aluel ka ke baptize pïu, ku ake baptize, ku ake baptize, ku acam kënë, ku ka ŋadï, ku ka dek pïu ke pïïr. But keek, arɛɛc bï la luɔi Nhialic ë thaar yic. Ku yen ke ke le wɔɔk, luel abuk cän de rɛɛc buk puɔl. Ku cu Nhialic cu bï ya them. Të looi yï rɛɛc, ke Nhialic ka tääu into, yen ka them. So kë cï bï looi ɣɔn cïn ke dan weŋ la cuic, ku luel ke ye Nhialic den, ku Nhialic de paan nhial yen ka bï ke bei. Yen ka bï ke bei piny de Egypt, ku kony keek, can cï Egyptian cï ke bï jak, ku bï ke ku luel ke ë dan weŋ yen ye Nhialic den. So awut ke Bɛ̈nydït, anɔŋ ka ɣɛɛt kenë wɔɔk, ke wɔ ca tɛ̈ɛ̈k ka cï röt lëu. We ai wɔɔk ca tɛ̈ɛ̈k ka na tï, ei, methika, methika. Be careful. She's okay. Okay. Yeah. And so, yen ke kë cï rɔt looi. Nhialic de paan nhial ë piɔ̈u bï riääk. Anɔŋ rɛɛc de cï looi ya. Ɣɔn cïn ke lom, go ke tuɔɔc këroor, luel go këroor go kɔc cam. Go këroor go raan gäk cam. Na ɣɔn ke ke ber ba lɔ, leke ku lui ke kem paan de lom, go ke lɔ, go roor, go ke jäl, ku leke kor diaar. Ku Nhialic paan nhial go piɔ̈u riääk arëët. Ku nɛ̈k kɔc, ke ne ca piŋ bian abur 23. Raan gäk arëët. Ku kek aa käkkä, ë tom ciɛ̈r kë kɔɔr ye kë thiin koor. Awut ke Bɛ̈nydït, akɔɔr buk ya careful. Anɔŋ ka ye wɔɔk lɛɛr roor, cï man ë raan nhial, cï man ë wën nhial, ɣɔn tɔ̈u en nɔŋ wun, ɣɔn tɔ̈u en kenë wun, acïn kërɛɛc cï ye looi, ku ke ye tɔ̈ piɛth. So anɔŋ ka rɛɛc cï kɔc lɛɛr roor, ku ka kɔɔr buk ya careful. Abuk kɔɔr buk ya careful arëtic, ku buk mɛ̈thkuɔ buk ke ya choose wisely. Buk mɛ̈thkuɔ buk ke ya nyic ye ke ye ŋa. Ku ka kɔɔr buk ya cath kenë kɔc piɛth, ku ka kɔɔr buk röt dhuɔ̈k Nhialic. Ku ka kɔɔr buk ya ŋadï, buk ya tɔ̈ kenë Nhialic ë thaa thok ëbɛ̈n. So yen kënë, yen ka cɔl wël de piɔ̈u, ë raan cie piɔ̈u wel, ku dhuk ënɔŋ wun. Ca piɔ̈u wel ye köölë, ca piɔ̈u wel. Ayïn cï ber ba cath rɛɛcic, because yen wën ɣɔn, ɣɔn cïn dhuk paan wun, acïn rɛɛc de cïn bɛ la cath thïn. Ku ka cïn kɔ̈k rɛɛc kɔ̈k ke tɔ̈ ye piɔ̈u, acan ë bɔ̈ ke cie piɔ̈u wel arëët, alueel cï këtï, aca bɛ kɔɔr. Paan awä ë paan piɛth, anɔŋ ë këriëëc ëbɛ̈n. Ca piɔ̈u wel ye köölë, wek kɔc daai kë. Ca we piɔ̈ɔ̈th wel yen ka kɔɔr Nhialic de paan nhial. Lueel Nhialic de paan nhial, wɛlkë we piɔ̈ɔ̈th, cieŋ de Nhialic ë ɣet. Wɛlkë we piɔ̈ɔ̈th, cieŋ de Nhialic ë ɣet. Acïn, ë kööl yen ke yen wɔ, kööl yen ke yen yïn, ku yen ke yen ɛn. Acan miäk kööl acie këdu. Ku na tɔ̈ ke yïn, na yïn cak piɔ̈u wel ye köölë, ke yïn lɔ paan nhial. Acu tïŋ ɣɔn ënɔŋ raan ɣɔn rueny ɣɔn, cï piäät, Yecu lɔ̈ŋ, acï Nhialic de paan nhial cï bï päl kärɛcke. So, Nhialic de paan nhial akɔc piɔ̈u arëët, wa wut ke Bɛ̈nydït, ku ka cïn kë cï puɔ̈l, acïn rɛɛc cï puɔ̈l. Ee buk wɔ piɔ̈th wel, ku buk dhuk nɔŋ Nhialic de paan nhial, ku na buk ku nɔŋ en, ke ka luui wɔ käpiɛth, ku ka gam wɔɔk yadë, ku ka gam wɔɔk. Yecu Kërtho ë bɛ̈n piny nɔm ëtënë, ee ke ka cï ke looi piny nɔm ëtënë kä, acie ka be dhuk. Ai ka cï ke luɔ̈i wɔɔk, yen Yecu Kërtho. Na cie lueel ku lueel rɛɛcdu ë puɔ̈l, ke rɛɛcdu ë puɔ̈l. Cï man ë cien wek ke piŋ, wël ke Nhialic cï lɔ bï, wɛ̈t cï lɔ bï yethok, acie dhuk ke ken lon de looi. Ca piŋ ɣɔn ke lueel, ëde nɔŋ ɣɛɛr, go ɣɛɛr go bɛ̈n. Ëde diɛɛr ke pa, diɛɛr, ŋadï, the fowl of the air. You know, këriëëc ëbɛ̈n ë ye lueel ë thok ku looi rɔt. Ku ka ke kek akɔɔr buk ke piŋ, ka cïn ke wɔ nyiɛɛn, ku ka le Nhialic de paan nhial, le ke wɔɔk. Nhialic anhiaar yïn, acï kɔɔr buk thou. Ku yen yadë, acuk kɔɔr buk ya bɛ̈n luɛɛk, ku piɔ̈ɔ̈thkuɔ aa tɔ̈ tëde. Acï kɔɔr bu cï man ë cien ë lueel, aduɔ̈k ye duur ye dol, ye dol ye ke kaŋö? Ye dol ë bï raan bï de nhiaar arëët awɛ̈ɛ̈r Nhialic. Ë ba cï man ë raan dë bï wëu nhiaar arëët awɛ̈ɛ̈r Nhialic. Bï raan dë bï tiŋ de nhiaar arëët awɛ̈ɛ̈r Nhialic. Bï raan dë bï mony de nhiaar arëët awɛ̈ɛ̈r Nhialic. Bï raan dë bï kënë looi, acïn kë lëu ba nhiaar ku wɛ̈ɛ̈r Nhialic. Ke Nhialic de paan nhial acï gam kënë. Luel yak a kɔn tääu tueŋ, aye anhiaar, yen ke löŋ tueŋ. Luel ya nhiaar në piɔ̈ndu ëbɛ̈n, ku në täŋdu ëbɛ̈n, ku luɔidu ëbɛ̈n, ku guɔ̈pdu ëbɛ̈n. Ke ka ka kɔn Nhialic de paan nhial ke nɔŋ wɔɔk. Acan ke ka ka, na bï piɔ̈ndu yic ke ka kony wɔɔk, ke ka kony wɔɔk. Yen ka cuk piŋ në nɔŋ raan, ŋadï cï këdäŋ ë dït yic. Alueel piɔ̈nde, you know, I don't, let me see. Alueel tiɛpdiɛ̈ abï ya kuɛth, cï kë cï kuɛth në miöŋ de yuɔɔm ku piaat. You see, ee raan cï bɛ̈n nɔŋ Nhialic. Ku bɛ̈n cïn bɛ̈n nɔŋ Nhialic, acïn kë piɛth röt ë looi nɔŋ en, piɔ̈nde ye tɔ̈ ke la yum, piɔ̈nde ye tɔ̈ ke mit, piɔ̈nde ye tɔ̈ ke, acïn kërɛɛc de ye bɛ taak. Ku yen ke cɔɔk na ca bɛ̈n nɔŋ Nhialic ke ye looi ya. You know, acïn ke ye bɛ nuan, acɔl naŋ ke nuan yïn ka luel dɔ̈ɔ̈rdiɛ̈ ca yen. Aluel dɔ̈ɔ̈rdiɛ̈ ca wan kenë yïn, ku dɔ̈ɔ̈r Nhialic ee kë piɛth arëët. Aca ŋö rɔt bɛ looi yïn, ke dɔ̈ɔ̈rden amuk yïn, alɔ bï ciɛ̈t ke cïn kë cï rɔt looi wa wut ke Nhialic. Ku kënë ee luɔk de Bɛ̈nydït, ee luɔk de Bɛ̈nydït acu yök. Ke käkä aa ke liu nɔŋ wɔ, go ya yï dɔ̈ɔ̈r, go ya yï nhiëër, go ya yï, ke characters ke Nhialic ke, ku ke ka ke Nhialic ke. Ake liu nɔŋ wɔ, because ake cï ke kɔn cä wɔ. Cï man ɣɔn yen e lueel cä ku raan cï këda, yen ke ye taak Adam kenë Kawa ɣɔn kën ke guɔ lony. Ake tɔ̈ kenë keek, ake nyic kä, na ɣɔn ë la Catan bɛ̈n, go bɛ̈n bï ku leer ë nɔmde ku liëpkë. Ake yoku yï taak, ku yoku lueel aköl kɔ̈k aye yï kuc man yen yï Catan ë tɛ̈, ku man yen yïn, ku man yen ŋa tɛ̈. So ke ka ke Nhialic de paan nhial yen ke kɔc jäl bï kony keek. Yen ka yen Nhialic cï lueel bäk ke nɔŋ en, yen ka piɔ̈ndu, ku yen a nɔmdu, ku yen a täŋdu, ku yen a këriëëc ëbɛ̈n, ku yen abï kony ke ka ke yiic. Yen Nhialic de paan nhial, acïn raan lë bï kony, alë ba lueel ye kööl, ku lueel, "Ɛn cï ben dek miääu." Alɔ ba rëër ye kööl, na ye miääu kööl ke yïn du miääu yic. Why? Because there is a power. Anɔŋ power, anɔŋ power ye yïn prevented, acan to achieve that. Can ba kënë, ba achieve, anɔŋ power yïn, anɔŋ power yïn, ŋadï nuan. So ku ke Nhialic de paan nhial, yen ke wɔ bï kony. Ye lueel ku lueel lë, an cï rɛɛc aca tiaam. Ku na bï nɔŋ yïn ke rɛɛc akat, ke ka ke nuan yïn ke akony yïn Nhialic de paan nhial. So we awut ke Bɛ̈nydït, ee kënë, yen ka kɔɔr ku buk share. Wël de piɔ̈u ee kë piɛth arëët, ku yen ka kɔɔr Nhialic de paan nhial. Ku yïn cï lëu ba yï piɔ̈u wël yïn kën bɛ̈n, akɔɔr ba ciɛ̈t raan nhial. Ba yï piɔ̈u wël ku bär. So wën raan ë cie piɔ̈u wël ëdë, ee luɔi rac acï puɔ̈l, rɛɛc acï puɔ̈l. Ke ka ɣɔn ye ke la looi ka cï keek puɔ̈l. Ee kënë yen ke cɔl wël piɔ̈u. Ku yen ke ye Nhialic de paan nhial kɔɔr, can ye lueel dhɔ̈lkuɔn arac. Ku täŋduɔ̈n arac. Të yen wek ku ka nyiɛckë, nɔŋ raan kën bɛth kɔn töör, nɔŋ raan kën kɔn wak ke ye piɔ̈u, nɔŋ raan kën, kɔn tak kërac. Yen ke piɔ̈nda kënë, but alueel Nhialic de paan nhial alueel bäkë, alueel lɛ we bäkë kony. So yen ke wɛ̈tden ben wɔ la bï ye köölë, wa wut ke Bɛ̈nydït, bu bɛ̈n ënɔŋ Nhialic, ku bu pïïrda, pïïr de mɛnh raan, bu puɔ̈l, ku bu dhuk nɔŋ Nhialic, anyiɛɛi ye kɔc nuaan, but ee kë cï Nhialic de paan nhial cï lueel. Lueel wɛ̈t ye ku cï la bï, ke ka lɔ lɔnde le looi. Acie lueel ku lueel wɛlkë we piɔ̈ɔ̈th, ku we bï we piɔ̈ɔ̈th wël. Cïn kë pen week. Na cie lueel ku lueel lɛ bäkë nɔŋ ɛn, ka cïn kë pen yïn ba bɛ̈n. Ee yïn yïtök, yïn ka bï rɔt jäl pen. Abun wa bï kɔ̈ɔ̈c tënë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Thank you. You good? Adon the final draft. B22. Acï jëm ku nɛn kɔc ŋic, kɔc ŋic, kɔc bä ya gam ya buk këdäŋ buk ya lɔ nhial piny. Yen cï ke yen lueel kɔc, kɔc kï ya buk. Lam. Yïn cuk leec Malɛŋ Athiɛɛi, yïn cuk leec Wun ë kacpiɔ̈u, yïn cuk leec Nhialic piɔ̈u ka na kɔ̈r ku wɛ̈ɛ̈r. Ka yïn Bɛ̈nydït aa yök kuɔ̈ɔ̈t ë bɛ̈n ke luɔidu looi Nhialic. Ye ke thiëëc bï kut Bɛ̈nydït ku thiëëc ɣɛn ke bɛ̈n bï thïn. Ye kɔc piɔ̈ɔ̈th ke nhiaac yic Bɛ̈nydït, bɔ̈ miɔɔc bï bä gäm yïn kööl ë lueel. Yïn buk leec, ke bï yïn ke luɔi wɔ Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Wɔ piny buk lɔ̈ŋda buk göl. Ye Nhialic pïïr. Cuk leec wedhie wek kɔc ëbɛ̈n, Nhialic kenë kɔc ril. Cuk piŋ ë Bible yic, buŋ wën cï muk kueen ke buŋ de bɛ̈n bei. Cï Nhialic lɛ̈k Moses, lueel Moses, wɛ̈i wɛ̈t ku bei yï ciëk tënë të lɔ yic. Cie waar ciëk Moses, aa kärɛc ke tɔ̈ kenë Moses. Moses aa kat rɛɛc, ku bɛ̈n cieŋ piny bei bï Nhialic bɛ̈n cɔɔl. Wo cï kaar në käk dhal wo, wo bɛ̈n ɣɛn bei. Yen ayek bɛ̈n Nhialic anɔm, ke buk kärɛc wo buk ya waan kedhie, ku buk ya bɛ̈n në Nhialic, abuk bɛ̈n de wo piɔ̈ɔ̈th bei kedhie. Yen ke cï wɛ̈ɛ̈t ye kööl. Buk röt cuɔl në Nhialic, buk käk cuk ke looi buk waan. Yen ka cï David lueel, cïk bɛ̈n, cïk wo cuk kueen dit tëde tɛ̈m ku diäk, ku cïk bɛ̈n. Acï lueel ɣɛn piɔ̈u lɔ yum na tipa, ke wo ku yiic. Ɣɛn piɔ̈u lɔ yum na tipa, ke wo ku yiic. Cï rɔt cuɔl Nhialic, cï raan bɛ̈n në Nhialic, piɔ̈u lɔ yum në Nhialic, cï Nhialic wuɔ̈ɔ̈r, cï Nhialic pïïr. Wo lɔ̈ŋ në ka wo lɔ̈ŋ dhiëth, Nhialic wo lɔ ŋɔ̈ɔ̈r në nïn bï lɔ ku thaak wo ba bɛ̈ɛ̈i yen. Ŋic ku thɛɛr tɔ̈ thïn, aa thɛɛr ë ya thɛɛr ë thiëër, ku aa thɛɛr ë guöp. Na në yïn ku ca gam në Nhialic, në thɛɛr kun cak bɛ̈ɛ̈i bei bï ya lɔ̈ŋ ku pär, pɛ̈n röör ka ye guöp kɔɔr ë piny, ë kënë ya guöp në ŋic. Wo kënë abï wo Nhialic thiëc, bï kɔc ke cï röt gam, ke keek ya gël në riɛɛr ë nhial, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Wun ë Wëi, yïn cuk leec Malɛŋda Athiɛɛi, yïn cuk leec Wun ë ɣɛɛr, ke yïn piɔ̈u kac bï wɔ. Në ka yok ke looi kedhie Nhialic ka cï la yum yï piɔ̈u. Ku yen ka cïn ë lueel, ka cie kɔc bï ke nɔ̈k, abï rin ke liääp, ke rin ke ka ke kuc, ke ke rac awär ke kɔc tɔ̈ në Galili. Ka ye kɔc ɣɔn cï wun bäär ke luɔny, ke ke rac, ke kɔc ɣɔn ke thiëër ku bɛ̈t, awär ke kɔc cïn Jeruthalem, ke kɔc gum në rinku, ku näk keek, ku ŋɛk keek ke juëc yɔŋ keek. Acie ke cï rɛɛc yen ke dït awär kɔc tɔ̈ në piny nɔm në thaai nhial. Yen yïn Bɛ̈nydït yïn jam në wɔɔk, bï wo piɔ̈ɔ̈th wël ku bï wo röt cuɔt në ŋic. Thɛɛr tɔ̈ wo thïn aa ril, ku ka thɛɛr ke raan ke rɔt gam, ku bɔ̈ bɛ̈n në ŋic Bɛ̈nydït. Yïn yï cɔl bɔ̈ bɛ̈n piɔ̈ɔ̈th ku yïn athiɛɛidu nhial. Bä cin bɔ̈ bä kän kɔc bec, kɔc cï rinken kan, na gem thok cï man Martha Akuëli, ku kɔc juëc kɔ̈k yïn Bɛ̈nydït, në ka kɛn dhal keek. Kɔc cï lɔ looi yïn Nhialic, akɛn ke yïn bï lɔ looi kën bï ke yök. Gokï yïn aa miɔɔc në ke kɛn ke piɔ̈ɔ̈th nhial në ŋic, bï luɔidu lɔ tueŋ Bɛ̈nydït, bï raan bï pïïr de looi apiɛth yïn Yakoba. Yen yï thiëc ku në thaa bɔ̈ ŋäär bï jɔŋ yïn. Bï ka buk la looi kedhie buk la lëu në yïn. Yïn ke ɣööt kuɔ, yïn ke meeri, yïn ke piɔ̈ɔ̈th kuɔ, yïn ke tɔ̈ thïn yïn Bɛ̈ny, yïn ke wɔ caaŋ riëëc wo geer ɣɛn wo lɔ thïn. Cɔk ɣɛn ë wo luui thïn Bɛ̈nydït, cɔk ë pial kenë wɔ, ku buk yïn aa leec Nhialic. Yïn thiëc ku Bɛ̈nydït, në ka bï lɔ lɔn buk kuɔ ye ku wɔ juëc kɔ̈k Bɛ̈nydït, bäk lɔ thiëëc jɔŋdït. Yïn ŋot bï thiëëc yïn Nhialic, në bä dhɛɛl tɔ̈ kenë wɔ, ŋɛk në wɔ në ke dhal leec ke kɔɔr piɔ̈n ë ka pial kenë ye. Ku yïn tök yïn Bɛ̈nydït, yïn ke ŋɛk, yïn ke ŋic, yöŋ kɔɔr në ŋic. Yen Bɛ̈nydït, ka ka cuk lëu në kuɛ̈n, ku ka ye ku kan ager thok bï cɔk ku yïn Bɛ̈nydït. Bä ŋɛk bä yiën kë kɔɔr piɔ̈nde, kë cï ŋäŋ në ŋic, kë nhiɛɛr bä luöi ye. Ku piɔ̈u la yum, na cï kɔc wok yïn Bɛ̈nydït. Yïn ca leec, yïn ca nɔ̈ɔ̈ŋ. Na në kë cï ku mat yïn Bɛ̈nydït, kë cie këde piɔ̈ndu, ke nyaai Nhialic. Na në kë cï ku dääk ke ŋic piɔ̈ɔ̈th kɔc yiic, ke luɔi wɔɔk yïn buk ya leec. Cɔl lɔ bï yïn dɔ̈ɔ̈r wathiɛɛi, të kɛ̈c ke yïn piɔ̈u la cin. Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Dɔ̈ɔ̈r Nhialic wɔ raan ëbɛ̈n nyïc, ya wek aa muk piɔ̈ɔ̈th ku muk nhïïm yïn Nhialic. Yïn de Wun ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, ku nhiëërde ya. Ku athiɛɛi Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik, abï ya tɔ̈ në weyiic ku abï ya cïn në wook në luɔi. Amen. Ee yen, wɔ cï Nhialic bɛn leec, cï wɔ cɔl tënë dhaman. Ke ka ye nïn 30 pɛɛi 3. Ke cïn kɔc lɔ̈ŋ ë köölë. Kɔc dït aa 90, mïth aa 60. Në man ë bɛ̈n ke 90 tök, ade kɔc lɔ̈ŋ ë köölë. So, ke ɣɛn ya cï ke yïn ë mat malec, an cï nɔm lɔ bɛ, an cï lɔ bɛ lɔ̈ŋ. Man ya yɔ̈ɔ̈k an cï nɔm ruɔ̈n bɛ cïn bɛ lɔ̈ŋ. Ye raan ye lɔ̈ŋ kuany cök në, ke cï nɔm mistake somewhere. So, man lɔ̈ŋ cï lɔ wään, malec ke kɔc kanitha. Acie raan cï rɛ̈ɛ̈r ke cïn bɛ lɔ̈ŋ. Ku cï wëi Nhialic ë rɔt lɛ̈k, acï ŋɔɔk, acï wëi daal. 2023, acän wëi daal. Ŋɔɔk, 2023, acï ŋɔɔk ë wäär, ë wäär wën acä raan bɛ̈n kë röl, ɛn bɛ̈n, wäär cï rɔt looi kun acä bɛ̈n ŋɔɔk ë kun. Ëtɛ̈ɛ̈n bä bɛ̈n ŋɔɔk, wën ë bɛ̈n bɛ̈n, ku bɛ̈n, ku bɛ̈n cɛ bɛ̈n. Ëtɛ̈ɛ̈n ë tïŋ. Aye, ɛn ë tɔ̈. Kɔc bï röt jɔt, buk piɔ̈n ë dit 1:15.